Peteza batho na le dikotho, peteza batho nzama sa ke ya bogopo. Ra Madiba ke a shapa mona, ke a shapa Madiba. Anna ke se ke go phaka kote ka tlasa o motse. Ke senge re la imofokeng ke tswa ka metso. Ba ke ntsa thole folowane. Ate mo gola ke fosa dinako. Mo ke neng ke go dilo batla me kubetso. Go tsa ke cheke sa lo seng. Senteng ke bona sebaka se se bimme ke hoto. Ate ke phatsa medina go mo fokeng ke mo ke neng ke tse ke tatswa. Ama kubi asana lady. Go kwa tsa le hodimo. Ate ke tsile pa ke ntsa thole folowane. Ke se ke reporte ka tlase. Se kobo. Ka mafika. Ba re ke cheke ke shebile le boya. Le tsenye hata tilo wata mabuwa sana. Lo wata le sa ka masasedi. Ibe ke nka potsa sa ke ntseng ke tsela sela teng. Ate ke di chekile ke shebile le boya. Ate ke di chekile ke shebile le boya. Le dina kwa mo gola ke phatsa mme ke tswile nakong. Sa ba ulo ba ruta batho ba sala ba ya kana maobane. Ate ke positse dina kwa mo fokeng. Jwale ba fitsa ba go nna dikotho. O se ke be wa feta ditaba ka ona o tlo mo phele halelele. Jwale itile ke go batellana ke etsa mopitsi. Dikotho wa ke se game. Ke le go mole le bela go ke le go ntho ditsenye betu a ga nkele shano a botsa Madiba. Itile le monsena ha ke a thula ke a gatela. Motho a ga nkele shano a botsa mahapela go atanke ngwa mo go tsile tswapong. Nna ke gaitsedi yangeke itile ke bua mona ka mmabomo. Morena wa ngoma wa tapa le tsotso ha ga le tsa tsuge dile le sele. La botlano la thola mokebela o kenta diparangwa ho tswa magweng. Ke senge go hae bwana. Tswala ne di tshwara itile ke ngala motse phogoro. Di gota di teusa di ya le thota phoka di ngwata ka maheteng. Ke go holla di robele di batana na heng fela ke tshositswe ke mollo wa sekgoko yene nyaka ha sella. E ke nka se bona ufi. Ke shwetse ke ga tola pelo ya ka ho shwele tate moholo taba tsohle. O tseba dikotho di mfeletse ke feletswe ke matseka mofokeng motlangwana mo shwele mo kana tsela. Ya ne ngampa maele motlangana we sumolete motho wa tajane mmako. Ele ya butia selepe o tseba jwale ke siame. Fela ke tabina ka tata motho wa hama kwetse hobane mmino mmona ke a bona. Wele motlangana we sumolete. Thola hanyane jwale ke sentse go dile o tswa tsheka ditlhare. Ke di tswaka ka tsatsi la botlhano. Jwale ke tloa lotho di kwakota le ditsomo di tsekisana monyako. Go soselo e le golobeng ba legato motho wa bonya shebile mogatua wa hae matlong. Ka ntse ka mona phogoro di a ngwata ke a le thota. Ke ntse nke theosa go batla metsuntsunyane.